tadi. Riko, apa kabar? Oh, batul nih. Lah, situ dari mana? Bola, bola! Kalo se nanti dari mana? Iyo. Apa? Duit apa? Duit apa sih? Hei. Ah, sepatu salah pasang. Jang bale. Jose. Orang blakang dua, nah, blakang dua. Yanti. Yanti. Up, up, up. Dua, dua. Jauh, jauh. Dua. Jose minta kamu ka sana. Jose ka bawa orang ka sana. Ah. Jose bale lia orang. Balom, balom. Luis, kuat sadiki. Bisa tuh. Aduh, Luis. Jose, iko ini. Belakang, belakang. Anjir, ini kayak patung ini. Luis sprint. Au, sabar. Luis, tarus, Luis. Dia su mulai muka. 1-0. Dapat. Jose, ko ini sa, Jose, ko kanan sa, iko tarus. Enak, bola tabuang samua. Andreas, Yakobus, Yohanes. Tuangala. Batul. Jose bayu orang. Jose orang blakang ya. Dempe, Jose. 1-0. Boni tu sudah lah. 1-0. Katong. Itu kue Boni, Boni apa? Nice. Coba kita ganti pemain dulu. Pemain keluar nomor punggung 7, Meki, masuk nomor punggung 9, Stanley. Jalan, Ma, Revi. Ya. Nah. Ngala, mara, tahuru. Ngala, eh. Ngala, eh. Luis, de tarus. Sintus. Pas doang. Barmaeng marah-marah tapi maeng bagus jua. Balatih di kosong tim. Jose, Jose pung tenga tu, Jose, tenga tu. Icat tu. Tuh, sama. Epil, kau itu saya, Epil. Oh, itu sih pertama. Luis, Luis tarik itu. Ah, itu. Luis, kau lihat tarus. Nama Titi. Kalau isi nama Bon Bon. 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 Ayo. Nomor 11. Bon. Bon. Bon masuk ke tengah. Nomor 11 itu. Buka. Kali selesai di sana. Nah. Yang bagi saya punya. Direksi. Dia ini rambu bisa jeplak nih. Bagus, jeplak. Jose, orang muka nih. Epil. Orang muka nih, Epil. Naik. Bagus, eh. Gas, gas, jalan, Ma. Bale jang, Ma, Ferguson. Pelan-pelan, Kaka. Seng ada rem lai ini. Kasih lewat berapa ini? 23 lewat 13 kan? Mulai selalu. Oke, kita lanjutkan. Bogor nomor punggung 12, Luis, masih nomor punggung 29, C. Tuh, Luis, Luis, udah ganti tuh. Celo, Celo. Bisa. Celo bisa. Weh, cepat waktu. Celo, semangat. Celo. Putar dia. Gigi dia, capek. Weh, jang bale. Capek. Woi. Hei, bisa. Celo, putar dia. Celo, makanan. Andrea sih. Wah, ya janganlah bicara banyak. Jangan bagini baru beta ose ni. Evin! Ya, nanti. Itu garis kedua. Iya, kenapa? Itu bisa mati tuh garis kedua. Aku di garis kedua mati langsung. Seng tau aku. Itu garis satu itu yang bilang. Nah, itu langsung mundur lagi. Ih, puang ah. Jongkok. Itu Ian. Coba body charge Ian tuh. Harap ada Dudu tuh. Epil bale muka. Epil bale muka. Duel. Kampung. Udik. Woi. Seng e, woi, lanjut e. Handphone. Seng ada, seng lia, be seng lia, kaka. Nomor 10 nih. Au, itu Igo. Udah spoileran. Kak jatuh. Abis, abis, abis. Hati-hati, silakan. aja lo. Sudut, sudut. Epin. Pagar, pagar. Weh. Ocha bikin buang waktu saja, to. Ocha talalu manis. Buang lagi, nah. Ini menang. Maso. Terjadi pergantian pemain dari Sumbayang, keluar nomor punggung 1, Erik, masuk nomor punggung 5, Vigo. Nomor 1. Apa lu? Ada itu sih, dapa. Yo, situ saja. Masuk nomor punggung 21, David. Bapak ganti nih, oke. Bagitu, weh. Kata Lena. Coba! Ya! Bale, bale! Pape, bale ka blakang. Nice. Pape, bale ka blakang. Mampus. Tenang. Nah, itu benar. Wow. Su lala kapa? Oke. Pulang istirahat. Gol! Pape. Bale, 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 bale. Bale. Woi, bale saja. Bale. Mampus. Bale, bale, Jose, bale. Bale, bale, orang. Raffles, bale. Bale, bale, bale. Celo tinggal situ, Celo. Celo bale. Celo bale.